Telespetadores, ekipa kobertura GMN iha ona Malázia, hodi akompaña Simeira ASEAN ba 47. Jornalista GMN André Paulo sei relata mai ita saida maka akontese iha loron ohin, no líder mundiál sira ne'ebé partisipa Simeira ASEAN tinan ida-ne'e. Tuirmai ita akompaña reportajen husi jornalista GMN André Paulo, husi Kuala Lumpur, Malázia. Ouvintes no telespetadores, iha momentu ne'e ha'u hakarak informa no fahe ba ita-boot sira relasiona ho ita bele hateten katak momentu sira ne'ebé mak ita hein durante tinan naruk laran. Iha loron balu mai tan, ita sei ofisializa ita-nia adezaun ba ASEAN nu'udar membru plenu ba 11 nian. Tanba ne'e, ouvintes no telespetadores, iha momentu ne'e ha'u sei lori ita-boot sira atu oinsá maka ita bá hatene hamutuk kona-ba saida de'it mak sei akontese durante loron hirak ne'e iha Malázia. Tanba ne'e, ouvintes no telespetadores, hanesan ita-boot sira akompaña ona informasaun sira ne'ebé mak durante ne'e ami fahe ba ita-boot sira, com certeza katak iha loron 26, hanesan loron prinsipál nian ba iha Simeira ASEAN nian ba, ami hakarak hatete, ba 47 nian, iha ne'ebé sei ofisializa Timor-Leste nia adezaun ba membru plenu, ba ASEAN nian, ba 11 nian. Hanesan ita-boot sira akompaña nian, iha ne'ebé mak ohin loron ne'e ha'u fahe ba ita-boot sira hotu, loron sábadu, loron 25 fulan Outubru tinan ida-ne'e, ida ne'ebé mak sei akontese ba loron ida ohin nian, maka iha parte dadeer nian, por volta husi tuku 9 dadeer oras Malázia nian, to'o iha tuku 10 sei iha enkontru entre Ministru Negósiu Estranjeiru ASEAN nian hamutuk ho Timor-Leste, inklui país sira ne'ebé maka durante ne'e sai hanesan omólogu diálogu prinsipál nian ba ASEAN nian, ne'ebé maka durante ne'e ita-boot sira akompaña no aktuir ona. Agora daudaun buat ne'ebé maka ita-boot sira bele haree ka iha loron ida ohin nian, iha ne'ebé ajenda prinsipál ida ne'ebé mak Timor-Leste sei hola parte maka iha ohin nian sei entrega instrumentu legál adezaun Timor-Leste nian ba parte ASEAN nian, hanesan ita-nia kompromisu atu kumpre kona-ba baze legál sira ne'ebé mak konstitui ona iha Konstituisaun ASEAN nian rasik. Nu'udar, ita bele hatete roteiru prinsipál ida husi adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN ida-ne'e. I além de ida-ne'e mós, depois de entrega ofisialmente instrumentu legál ne'e, ita mós sei mós entrega, ita bele hatete katak parte ida husi akordu ida-ne'e mós maka oinsá Timor-Leste mós ofisialmente entrega instrumentu ida ne'ebé mak hatete katak Timor-Leste mós kumpre atu oinsá mak sai hanesan nasaun ida ne'ebé mak hatete katak lae ba iha uzu armas nukleár iha, ita bele hatete katak iha rejiaun ASEAN ida-ne'e, ne'e atu bele komplementa di'ak liután país sira iha rejiaun Sudeste Aziátiku no atu ba iha parte seguransa nian no defeza nian. Ouvintes no telespetadores, iha momentu ida-ne'e mós hanesan tuir ba ita-boot sira hotu katak líderes mundiál sira ne'ebé maka sei partisipa iha eventu ida-ne'e, maka com certeza mai husi líder ASEAN sira, hanesan Primeiru-Ministru Malázia nian rasik, inklui mós ami hakarak fahe ba ita-boot sira hotu maka Sultan Brunei nian, no mós Primeiru-Ministru Kamboja, iha mós Prezidente Indonézia, iha Primeiru-Ministru Laos nian, iha mós prezensa husi Prezidente Filipina, iha mós prezensa husi Primeiru-Ministru Singapura, iha mós prezensa husi Primeiru-Ministru Tailándia, iha mós prezensa husi Primeiru-Ministru Vietnam nian. No Timor-Leste nian, ita-nia xefe Estadu no xefe governu, ita-nia atuál Prezidente Repúblika, doutór José Ramos Horta, no mós atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, sei prezensa mós iha Simeira ASEAN ba dala 47 ne'e. Líder mundiál sira seluk ne'ebé maka konfirmadu ona prezensa iha Simeira ASEAN ba dala 47 ne'e maka hanesan Prezidente husi Estadus Unidus da Amérika nian, inklui mós Primeiru-Ministru Xina, iha mós Prezidente Koreia do Sul, iha mós Primeiru-Ministru Japaun, iha mós Prezidente Brazíl, iha mós Prezidente Áfrika do Sul, iha mós Primeiru-Ministru Índia, ouvintes no telespetadores, iha mós Primeiru-Ministru Kanadá, iha mós Primeiru-Ministru Austrália, iha mós Primeiru-Ministru Nova Zelándia, no iha mós parte husi líder husi Rúsia nian, iha mós prezidente husi, ami hakarak fahe ba ita-boot sira kona-ba husi prezidente Asembleia husi Uniaun Europeia, inklui mós iha mós sekretáriu-jerál husi Nasoins Unidas nian, iha mós, iha ne'e parte husi sira ne'ebé maka akompaña mós iha ne'e, iha prezidente husi FIFA rasik. Agora daudaun iha ne'ebé maka ami hakarak haktuir ba ita-boot sira, ouvintes no telespetadores, iha enkontru ba loron ohin nian, enkontru ne'ebé mak sei akontese entre enkontru Ministru Negósiu Estranjeiru, ida-ne'e hanesan delegasaun prinsipál ida husi parte iha polítika seguransa ASEAN nian. Ne'ebé sira-nia funsaun ne'e maka normalmente sira sei hala'o sorumutu dala haat kada anu, ne'ebé iha momentu ida-ne'e, hasoru malu ida-ne'e, ninia funsaun atu ko'alia kona-ba servisu hamutuk iha parte polítika no seguransa nian, ko'alia mós kona-ba relasaun esterna, iha mós, haree mós kona-ba vizaun estratéjiku ASEAN nian ba oin, no normalmente, wainhira enkontru ne'e remata, sempre iha joint communiqué ne'ebé maka atu informa kona-ba saida maka ASEAN deside iha momentu kada simeira sira ne'ebé akontese. Agora daudaun, ouvintes no telespetadores, iha momentu ida-ne'e delegasaun Timor-Leste nian ne'ebé ami haktuir ba ita-boot sira hotu, se ita-boot sira akompaña iha prezensa husi delegasaun Timor-Leste nian, hotu-hotu to'o iha Malázia, Kuala Lumpur, iha loron ida horisehik, loron 25, sesta-feira, iha oras Malázia nian, liu minutu, ami hatete, liu tuku 12 meiudia, liu minutu 29, delegasaun Timor-Leste nian ne'ebé ho hanesan Primeiru-Ministru no delegasaun sira ne'ebé akompaña Primeiru-Ministru, to'o iha oras sira ne'ebé ohin ha'u temi ne'e ba ita-boot sira. I sira ne'ebé akompaña delegasaun Primeiru-Ministru ne'e maka hanesan Ministru Transportes e Comunicações, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, no Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Ida-ne'e maka ami hakarak fahe hela ba ita-boot sira, ouvintes no telespetadores, ha'u André Paulo, hamutuk ho Delfim de Oliveira, iha Malázia, fila fali ba ita-boot sira.